Gusto mo gulay? Ito. Oh. Very good. Very good si Malaya. Ikaw, Shadow. Gulay, be. Ay, ang takaw sa gulay. Si Shadow. No, kay Shadow to. Sige, sa'yo na, oh. Wala, lakas kumain ng gulay. Lakas kumain ng gulay, baby. Very good naman to, Malaya ko. Kay Shadow, yun eh. Naubos mo na yung gulay, Wala na kami kakainin. Ikaw na kumain lahat. Ako, very good naman yan. Kay Shadow naman to, be. Kay Shadow. No, Shadow to eh. Shadow. No, kay Shadow. Gusto mo sa'yo lang palagi. Doon na, ubos na. Enough na, Malaya. Wala nang lulutuin si Mama. Nubos mo na. Enough na, ha? Enough na, be? No more na.